Hello and welcome to the Torah Broadcasting System of Kol Halashon. Please enter your ID code. Please enter your password. Hello, from Amram Groys of Nitra. To re- choose the topic of the shiur that you are about to, you have chosen to record into Rebbe of Nitra Katzrin. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. דאנערשטאג פרשת ויצא תשפ"ד וכו'. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. זיסן אונטערן ארון קודש וכדומה, נישט אזוי אויסגעהאלטן, טוטס נאר לצורך מפני כבודה של תורה, דורך מ'זאל זען דעם ארון קודש וכדומה, דאס איז די גאנצע די גאנצע ענינים. זאגן אפאר. מפני חטאינו גלינו מארצינו. ליידער ליידער. געפינען מיר זיך שוין ווייטער דא אין אמעריקע. געפינען זיך דא אין שינאווער בית מדרש פארטאגס. דא אין דעם פלאץ וואס האט מייסד געווען דער שינאווער רבי זכרונו לברכה, ס'איז געווען א איד א עובד השם, א גרויס תלמיד חכם, א מיט האמת, א בעל יסורים, א גרויסער צדיק, ואין כאן המקום להאריך, מ'האט שוין גערעדט, מ'האט שוין גערעדט פון אים אסאך, זכותו יגן עלינו, מיר וועלן דא אביסל רעדן אביסל פארשידענע זאכן. אונטערוועגנס אויפן פליגער איז אויסגעקומען צו רעדן צו טראכטן. קודם כל געבן א מזל טוב פאר רבי איטשע מאיר מארגנשטערן שליט"א וואס איז א איש קדוש ממש, א מקובל אלוקי, ער וואלט געווען א חידוש אינדערהיים אויכעט, און זוכה געווען צו קענען אין די יונגע יארן נאך, ער האט זיך געדרייט ביים רעבן קרעטשמער רבי, דער אמת איז האט מיר איינער געוויזן אויפן פליגער, האט מיר געוויזן א סרטון מיט טויזענטער אידן, הונדערטער אידן פון חוץ לארץ, מענטשן וואס יעדער איינער געהערט אין א אנדערע חסידות און אלע זענען געקומען צו די חתונה, ס'ווייזט זיך ארויס אז אתחלתא דגאולה, ווי מענטשן זענען דורשטעריג פשוט, יעדער איינער האט זיך טאקע זיין פארטיי, זיין פלאץ וואו ער געהערט, די קופת חולים ווי מען זאגט, אבער יעדער איינער זוכט עפעס, מען זוכט, און מען קומט צו א איד וואס איז א איש קדוש לכל הדעות, דער אייבערשטער זאל העלפן יאריך ימים על ממלכתו יהיו בניו בקרב ישראל, זאל זען אסאך נחת פון דעם קינד און פון אלע קינדער. אסאך מאל, אסאך מאל איך גיי אריין, אסאך מאל איך גיי אריין צו רבי איטשע מאיר, אזוי, ס'איז מיר נישט אזוי אינטערעסאנט צו הערן די זאכן וואס ער רעדט ווייל איך ליג נישט אין די נושאים פונקט, אבער זען זיין דביקות ווי ער זיצט מיט די האנטוך מיט זיין דביקות דאס איז א זאך וואס מ'זעט נישט ממש, כדרך תלמידי הבעל שם ממש. איזה חכם הלומד מכל אדם, ער האט טאקע זוכה געווען, אוודאי ער איז א גרויסע נשמה, אבער בעיקר האט ער זוכה געווען, זייענדיג א תלמיד פון אסאך צדיקים, פון רבי'ן קרעטשמער רבי, און ער איז געגאנגען ווי ווייט שייך צו אלע וואס האבן געטון אין קבלה, אלע וואס האבן געטון עבודת השם, צו ר' אשר פריינד מיט זיינע תלמידים, און די אשלגער, צו אלעמען ממש האט ער זיך געדרייט און גענומען פון יעדן איינעם, און האט זיך מבטל געווען פאר יעדן איינעם, אפילו פון זייער אסאך חברה וואס ער איז געגאנגען צו, ס'איז געגאנגען צו זיי איז ער אסאך גרעסער פון זיי. און אזוי האט ער זוכה געווען צו השראת השכינה צו רוח הקודש, און צו משיג זיין ענינים וואס קיינער איז נישט משיג. נו עם כל זה, בתור ביקורת בונה ולא ביקורת ביקורת בונה ולא ביקורת הורסת, איז ווי דער רבי זכרונו לברכה, דער רבי זכרונו לברכה סאטמאר רעדט שוין פון דעם, ביי די גרעסטע מענטשן כאפט זיך אריין מיני זאכן, און ביי אלע מענטשן איז דא גבאים און מענטשן וואס דרייען אין קאפ, יעצט דא אין די מצב פון די מלחמה אין ארץ ישראל, זאל מען נישט וויסן, איז אלוקים עשה את האדם ישר, אברהם טף לשרה בנביאות, נתן הקדוש ברוך הוא בינה באשה יותר מבאיש, ס'איז דא די שכל הישר, שכל הישר, ס'איז נעבעך דא די חיילים וואס זענען זיך מוסר נפש כפשוטו פאר אונז, פאר ארץ ישראל, און מ'דארף זיי, און מענטשן פילן פאר זיי הכרת הטוב, און מען פרובירט לזכות את הרבים צו זיי מזכה זיין כדי זיי זאלן האבן די זכות אין די שמירה עליונה, און ס'איז א געוואלדיגע זאך ווי אידן מיטן שכל הפשוט, אידן נישט קיין גרויסע תלמידי חכמים נישט קיין מקובלים אבער מיטן שכל הפשוט טוען זיי זאכן וואס מען דארף טון, קודם כל די אלף בית פון מענטשליכקייט און די געפיל פאר מענטשן וואס טוען פאר אונז. עס האט נישט צוטון מיט די מדינה, עס האט מיט די פרייוועט מענטשן. מען טוט להצלחתם און מען פילט זיך הכרת הטוב פאר זיי, פאר די אידן וואס האבן מסירות נפש, און משום מה איז אין יעדע פלאץ דא, הייסט עס ווי איך האב יעצט דערמאנט, הייסט עס אין, איך רעד שוין אין פלעצער וואס איז נישט קנאיש ממש, הייסט עס ביי די שווארצע סלאנימערס, הייסט עס ראחמיסטריווקא, אבער ווי נישט איז דאך איבעראל דא סאטמארע, איז דא מענטשן מיט געלט און זיי האבן טענות אהער מיט אהין, און דארף מען רעדן, און דא האט מען גענומען דעם זאל רעדן, דארט האט מען גענומען יענעם זאל רעדן, דא רעדט דער רבי אליין, אהער מיט אהין, זאכן כאילו זאכן וואס איז אינגאנצן נישט אויפן פלאץ. וואס אפילו דער רבי זכרונו לברכה סאטמאר רב אין צייטן פון מלחמה האט ער נישט גערעדט קיינמאל נישט. דעמאלטס דארף מען נאר זען צו ממתיק זיין, ס'איז א ענין פון דין און מען דארף זען צו ממתיק זיין. איז אזוי ווי מיר זאגן, שטותים מאכט זיך ביי די גרעסטע מענטשן, ווייל ס'איז דא משוגעים אין יעדן פלאץ, און דאס איז און דאס איז און דאס איז הדברים ידועים ופשוטים. אבער איך וויל זאגן די אמת, ווען ס'איז געווען אמאל איינער, כ'האב עס געהערט פון, כ'האב עס געהערט פון כמה מקורות נאמנים ממש, רבי איטשע מאיר, וואס איז דאך טאקע א ברייטע זאך, מורא'דיג ברייט, און אין יעדע זאך קומט ער אן צו די אמת, למשל איינער האט זיך געדרייט אין חבד, ברסלב, קאמארנע, די אלע ענינים פון קבלה וכו' וכו' וכו'. אוודאי איז ער בקי אין די אין די תורת הרב קוק וואס איז דאך די שטארקע יסודות פון קבלה אזוי ווי אזוי ווי די רמחל אזוי ווי די רמחל אין למעשה אין די עולם העשיה, און ער כאפט דאך שטארק התפעלות, ער קען דאך אלעס באמת. איז געווען אמאל פורים ווען מען זאגט דעם אמת, און איינער האט געזאגט חס ושלום אויפן הכהן הגדול מאחיו איש אלוקים מרא דארעא קדישא דער הייליגער רבי הרב קוק, האט איינער געזאגט רחמנא לצלן א קללה וואס מען טאר נישט זאגן אויף די ערגסטע אידן, איך וויל נישט זאגן די ווארט ימח שמו, און ווער און ווער און ווער איז געווארן דערציטערט, איז האט יענער שייגעץ, יענער יענער שייגעץ, יענער טיפש, איז האט ער תולה געווען בוקע סריקא באילנא רברבא, וואס אין גדולי ישראל וואס בעידנא דריתחא. האט ער געזאגט בלשונו, איך וויל עס נישט איבערזאגן, הרב קוק איז געווען אסאך גרעסער, אסאך גרעסער פון די וואס האבן גערעדט אויף אים. און פארשטייט זיך אז מ'האט עס שוין מצנזר געווען דארט, אבער כ'האב עס געהערט פון כמה מקורות נאמנים וואס האבן זוכה געווען אליין צו הערן פון אים. און נישט אז אונז מעסטן צדיקים, איך זאג נאר איבער די ווארט. יענער האט מיר אויך פארציילט, יענער אליין איז א איד גאר א חשוב'ער איד, א בקי בנגלה ונסתר א ערליכער איד. אז אמאל איז געווען שבת יארצייט פון רב קוק האט ער גאנץ שבת האט ער גאנץ שבת האט ער געהאלטן איין קאכן הרב קוק הרב קוק און ס'איז געקומען מוצאי שבת האט ער געוויסט אז דארט איז מען שוין מקליט האט ער אויפגעהערט צו רעדן און האט אליין געזאגט פאר יענעם אז ער קען נישט רעדן ברבים פון רב קוק וועגן דעם ווייל ער האט א קשר מיט עדה החרדית אין סאטמאר. און ווי איינער זאגט, כ'האב אויך זוכה געווען צו זען ביי אנדערע רבנים וואס זייערע דעות איז געווען גאר אנדערש, אבער ס'ווערט, מ'גייט ארויף, אזוי האט ער געזאגט דאכט זיך מיר רבין, כ'געדענק נישט וועלכע ראש ממשלה, מה שראוי מפה מה שראוי מפה לא ראוי משם. ברגע מ'ווערט א מנהיג איז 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 באמת דא א ענין פון אחריות, מ'ווייסט נישט ווי די מענטשן וועלן עס אפלערנען, און באמת איז דא שקצים וואס זיי דרייען זיך און זיי דרייען אין קאפ. און און באמת איז דא, מען טראכט אפשר וועל איך דערלייגן מענטשן, און מען רעדט פון לשם שמים, מען רעדט פון לשם שמים'דיגע מענטשן, אבער אבער זיי ווילן דאך האבן די השפעה. שוין דא די מעשה פון אלפנדרי, פון לא יעלה ולא יבוא, כאטשיג ס'איז אינו נידון דומה לרע, און ועל זה הדרך דא אסאך רעבעס און רבנים און משפיעים וואס ס'כאפט זיך אריין די סארט זאכן. אמת ס'איז דא אידן ווי רבי מנשה רייזמאן וואס איז אמת לאמיתו און ער מאכט נישט קיין חשבונות, אבער ס'איז דא אמת'ע גדולי ישראל וואס זיי מאכן זיך יא די זיי מאכן זיך יא די חשבונות, מילא קען מען קיינמאל נישט וויסן, אבער ווער ס'וויל וויסן קען וויסן די אמת. על כל פנים דאס איז וואס אונז דארפן זאגן, און איך זאג חכמים הזהרו בדבריכם, די מעשה וואס איז געווען אין באהוש די וואך, און נאך אזעלכע מיני משוגעת'ן, קומט, מ'דארף שטארק אכטונג די גדולי ישראל דארפן אכטונג צו גיין מיטן אמת. שוין דערמאנט אז דער רבי סאטמאר רב אליין וואס ער איז געווען דער אמת'ער יחיד בדורו אין נגלה ונסתר קודש הקדשים איש אלוקים חכימא דיהודאי וואס האט אוועקגעשטעלט די אידישקייט נאך די מלחמה אין ארץ ישראל און חוץ לארץ, אין דעם ענין איז געווען א עקסטערע זאך וואס מען האט אים געשטעלט מן השמים מיט א עקסטערן תפקיד צו פירן א מלחמה קעגן די סטרא אחרא און זאגן זאכן אפילו זאכן וואס איז נתברר פון כל מיני ראיות אז ער אליין האט נישט געהאלטן אזוי, אבער ביי אים איז נישט געווען די חשבונות עס זאל האבן השפעה. ביי אים געווען פונקט פארקערט, בדרך הטבע האט ער געקענט דערלייגן און האט און ער איז ממש געגאנגען מיטן גאנצן אמת, נאר ער האט געהאט א אנדערע חשבונות פון זיי, ער האט געהאלטן יודע צדיק נפש בהמתו, ער האט אוועקצושטעלן זיינע מענטשן אויפן פלאץ, מיט זיי מיט זיי מוז מען גיין גאר שארף. און דער ליובאוויטשער רבי האט שוין געזאגט אז ער טוט עס נישט ווייל ביי אים איז דא א אויסגעטראטענע וועג פון דעם שווער, אבער ס'איז דא אזא וועג. און בעלזער רב, צו דער בילגורייער רב, איך מיין אז בעלזער רב אליין, געדענק נישט, ער האט אויך געזאגט אויף דעם ספר אם הבנים שמחה, וואס ער האט דאך געזען ווי ס'איז אמת יעדע ווארט וואס ס'שטייט דארט, האט ער געזאגט בשעתו אין פופציג יאר ארום וועט דער ספר זיין גוט. ווען איינער זאגט רעדט מען שוין פון בעלזער רב וואס יעדע זאך וואס ער האט יא געזאגט די אמת אין יעדע זאך נישט קיין שום זאך נישט, אבער האט ער אפשר אויך געהאלטן אז מ'טאר נישט יעדע זאך אויסזאגן. אין פופציג יאר ארום עס וועט שוין זיין נאנט צו די גאולה און מענטשן שוין מער פארשטיין, דעמאלטס וועט מען שוין מעגן זאגן די גאנצע אמת. מען זעט אין חזל אויך אזא זאך, אז ס'איז דא היתרים און זאכן וואס מען טאר נישט זאגן, מען טאר נישט זאגן קעגן עם הארצים, ווייל זיי וועלן עס, זיי וועלן עס אפלערנען נישט ריכטיג. אבער היינט וואס ס'ווערט שוין א עולם פון תורה, פון נגלה ונסתר, אויף א אופן וואס איז קיינמאל נישט געווען, איז קען מען שוין זאגן די אמת, מענטשן קענען שוין פארשטיין און צו קענען מנתח זיין אז ס'איז נישט קיין סתירה. און נישט, און נישט וועגן דעם וועט מען ווערן נאכגעשלעפט צו אנדערע זאכן. ארויסגעקומען אויפן פליגער איז געזעסן עפעס נישט ווייט פון מיר איז געזעסן עפעס א מזרחי'סטישע פרוי, גאר א חשוב'ע פרוי וואס האט אסאך השגות און טוט אין חסד, איך געדענק נישט די נאמען אפילו, פון ארץ ישראל, ממש מסירות נפש, א מענטש מיט תוכן. אויסגעקומען צו רעדן מיט איר דעם ענין וואס דא אסאך אין די מזרחי'סטישע פלעצער, און אפשר ליובאוויטשער רבי האט עס אויך אביסל אזוי אוועקגעשטעלט אביסל. און די ענין פון תורה שבעל פה פאר פרויען, דער רבי סאטמאר רב ברענגט שוין אראפ מיטן גאנצן דאס אז תורה שבכתב אפשר אבער תורה שבעל פה איז זיכער א איסור גמור פאר פרויען, דא זייער אסאך וואס מ'איז שוין מזל זיך מיקל אין דעם נושא, איז צו טרעפן היתרים וויאזוי מענטשן וואס זיי רירן זיך נישט אוועק פון שולחן ערוך וויאזוי קען מען זיך מיקל זיין אין דעם, האב איך געטראכט אזוי, א זאך וואס אין גמרא שטייט בפירוש בתור איסור בתור הלכה, אפילו אין זאכן וואס איז לכאורה היינט נישט רעלעוואנטי, ס'איז גדרים און סייגים וואס איז געווען רעלעוואנטי בשעתו, וואס היינט איז פשוט אז די זאך איז נישט רעלעוואנטי. לאמיר אפנעמען דאס פעדער א מינוט. איז שוין הדברים ידועים פון גאון און פון אנדערע אז עד ביאת המשיח ולא עד בכלל קען זיך נישט טוישן די זאך אפילו בפשטות איז עס נישט שייך ווייל אזוי ווי אין תורה זאגט מען לא דרשינן טעמא דקרא אפילו ביי מצוות שכליות, וואס דארט איז עס א מחלוקת, אבער עס איז אזוי גע'פסק'נט, וואס לכאורה איז גע'פסק'נט אז לא דרשינן טעמא דקרא אפילו לעתיד לבוא, לכאורה, שוין איז א גאנצע שמועס, פשט עד עד ביאת המשיח ועד בכלל, יעצט ענינים פון דרבנן איז דאך אויך א גדר פון מצוות שכליות, און מ'זעט רשי און מ'זעט רשי אין פסחים אז אז אין חזל איז בכלל נישטא קיין גזירת הכתוב, יעדע זאך פון חזל דארף האבן א טעם און פשט אויכעט. אבער דארט איז אויכעט עד ביאת המשיח על כל פנים ולא עד בכלל איז אויכעט לא דרשינן, אפילו מען ווייסט זיכער דעם טעם, איז פארוואס ווייל ס'איז דא סודות אויכעט אין דעם. דעמאלטס ווען ס'וועט זיין די ריכטיגע סנהדרין אויף די רמה פון די תנאים ואמוראים דאז, און לצורך הענין אז זיי וועלן פארשטיין זיי דארפן משנה זיין און זיי קענען משנה זיין. לענינינו וואס איך וויל זאגן איז דארט ווי ס'שטייט א הלכה פסוקה אין חזל אפילו ס'היינט לכאורה נישט רעלעוואנטי איז אך און וויי ווער איז אך און וויי ווער ס'רירט עס און ווער ס'טשעפעט עס. ווייל קען זיין אין דעם ענין האב איך געטראכט שטייט נישט די לשון אסור שטייט אין גמרא זייער שארף כל המלמד את בתו תורה וואס דאס מיינט תורה שבעל פה בעיקר כאילו מלמדה תיפלות ווייל ס'שטייט נישט בגדר איסור. איז דארט קען מען זיך מתפלפל זיין ווער ס'וויל, און גיין אזוי ווי מ'זעט וואס רשי זאגט דעם טעם, אז די נשים, איך זאג עס בטעות, דארפסט נאכקוקן די רשי נאכאמאל, אבער דאס איז בערך די ענין, אז נשים דארפן גיין בתמימות ופשיטות. די תורה שבעל פה מאכט קלוג, ווייל אין גמרא איז דא סברות ענינים, מ'גייט ארויס פון תורה שבעל פה זייער קלוג. איז מילא איז נארמאל ווי מען זאגט, אונז נעמען אן די קלוגשאפט במובן החיובי, אבער פאר די פרויען איז בעסער תמימות ופשיטות, ברגע וואס זיי ווערן קלוג איז קען עס זיין קען עס זיין אויף די פארקערטע ענין, ארויסצונעמען היתרים ווען ס'איז נישט ריכטיג וכדומה, דאס איז דער וואס קומט ארויס פון רשי. עס קען זיין אז דאס איז געווען אמאל וואס איז געווען נשים דעתן קלות, אבער היינט ווי מ'זעט במציאות, כ'האב עס געהערט פון רב שיע אויכעט, אז די ווייבער זענען היינט אסאך מער פרומער פון די מענער, איז זיך אסאך געטוישט אין די ענין פון די ווייבער, איז אפשר נישטא אזוי די חשש. איז א פרוי וואס האט א געוויסע משיכה דווקא צו דעם, און אנשטאט צו גיין ליידיג אין אנדערע זאכן, און צו זיין באשעפטיגט מיט דעם, און די חשש בפשטות איז נישט אזוי דא, איז דאס היינט אביסל אנדערש, וואס דאס איז ברוח הקודש און סייעתא דשמיא פון גדולי ישראל וואס זיי פארשטיין אז ס'איז דא זאכן וואס איז נישט די זעלבע זאך היינט ווי אמאל, בזמן וואס דאס איז נישט קיין הלכה מפורשת בתור, ס'איז נישט געשריבן בנוסח פון הלכה. נאך אפאר זייטיגע, נאך אפאר זייטיגע זאכן וואס איך וויל אויסשמועסן. האט טאקע געטראפן א חשוב'ער איד, ר' שלום רוט, א איד א בר דעת, א אמת, א מענטש וואס זוכט די אמת. און ווי מיר זאגן נאכאמאל, די גאנצע תורת לאקשן פון ביטול, אז מען דרייט זיך ביי רבי'ן מוז מען זיך מבטל זיין, ווי ער זאגט להשליך את השכל, דאס איז נישט, דאס איז א אפגעפרעגטע זאך, עס האט נישט קיין מקור נישט אין חזל און נישט אין חסידות. און א מענטש קען זיין א זון פון עמיצן און ער קען זיין א תלמיד פון עמיצן, און יעדע ספק פרעגט ער אים, אזוי שטייט עשה לך רב וסלק מן הספק, אבער א זאך וואס א מענטש וואס איז הגיע להוראה, אפילו נישט הגיע להוראה באמת, אין זאכן וואס ער איז קלאר, וואס אין די זאך אפילו עס קומט אים אויס אנדערש, מעג ער גיין מיטן צלם אלוקים וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן מיט די שכל, און דארט דארף ער נישט זאכן וואס איז נישט נוגע צו שלושת עיקרים. אזוי מ'זעט רבינו תם וואס איז געווען דער תלמיד מובהק פון דעם גרויסן זיידן רשי הקדוש, אין געוויסע זאכן האט ער זיך געדינגען עס איז נישט קיין שום סתירה. און יעדער איינער האט זיך זיין זאך, אברהם יצחק יעקב איז נישט קיין סתירה, ידוע די בעלזער תורה, דא פלעגסט דא פלעגסט נאכזאגן קעשינעווער רב, דארף נישט זיין קיין תקי. אזוי איז דער דרך פון ערליכע אידן און פון אמת'ע מענטשן בכל דור ודור. על כל פנים לענינינו. רבי שלום, ער טוט אסאך אויפן נאמען פון הוסיאטינער, האט א בית מדרש אויפן נאמען פון הוסיאטינער, וואס דער הוסיאטינער איז געווען אזוי גרויס, וואס דער רבי סאטמאר רב זיי האבן א קוויטל צו אים, און בעלזער רב האט אים גערופן דער רבי, ער איז ממש געווען די וועג פונעם ריזשינער, וואס מ'וועט נישט רעדן יעצט באריכות ואין כאן המקום להאריך, מיר האבן נישט קיין שום השגה אין אים, און איז ער האט א געוואלדיגע און ווי ער און דער הוסיאטינער אזוי ווי אנדערע ריזשינער צדיקים וואס יסודתם בהר הקודש אין הייליגן ריזשינער האבן זיי געזען במידה מסוימת אין די ענין פון ארץ ישראל אתחלתא דגאולה. כ'וועל נישט איבערזאגן די מימרות פון הוסיאטינער אבער על כל פנים איז האט דער הוסיאטינער האט ער מיר נאכגעזאגט א מורא'דיגע זאך אז דער הוסיאטינער איז געווען זייער ברוגז אויף די פילוג וואס נאכדעם וואס די קהילה אין ירושלים איז האט זוכה געווען אויפצונעמען די מרא דאתרא קדישא הרב קוק פאר די רב אין ירושלים און ס'איז ארויסגעגאנגען מענטשן כאילו גרויסע קנאים זיי מיינען אידישקייט אסאך האבן טאקע געמיינט אידישקייט און אסאך האבן געמיינט אייגענע אינטערעסן און זיי ארויסגעגאנגען און זיך ס'איז געווען די אגודה דעמאלטס און זיך מייסד געווען א עקסטערע קהילה א נאמען געגעבן עדה חרדית דער הוסיאטינער איז געווען זייער ברוגז אז ער האט מער נישט געוואלט וויסן פון די אגודה און פון גארנישט, די פילוג האט אים מורא'דיג וויי געטון. על כל פנים, דער הוסיאטינער איז אין קודש קדשים זכותו יגן עלינו. נאך א אינטערעסאנט, האט מיר נעכטן געקלינגען רבי יענקל ראקוב, א איד א גרויס תלמיד חכם אין גייטסהעד, וואס איך רעד פון אים אסאך, א גרויסער ידיד. האט ער מיר ממש ברוך שכיוונתי לדעתו הגדולה פון צאנזער רבי פון נתניה זאל זיין געזונט און שטארק, זאכן וואס ער זאגט כסדר, און ממש ממש כדברים האלה פונקט האט מען אים אויך געלייגט אין זיין מויל. וואס איך זאג כסדר אז בזכות ישמעאל והגר וואס מ'איז עוסק יעצט אין די פרשות וואס זיי האבן תשובה געטון, איז אוודאי נישט קיין כבוד פאר זיי די אלע פארשטינקענע אייניקלעך זייערע ימח שמם, און איך שטעל צו צו דעם כסדר אויף די ענין פון ולא יהיה שריד לבית עשיו, ווייל א מענטש וואס האט חתונה געהאט מיט א גויטע, איז אפילו ער טוט תשובה כל זמן ס'איז דא די קינדער איז דאך מעוות לא יוכל לתקון, און דאס איז דער תיקון אז די שקצים פייגערן אפ, זאג איך כסדר וואס וואס עשיו איז, עשיו איז דאך א ישראל מומר, אבער ער אליין האט דאך א גרויסע שורש, האט דאך א גרויסע שורש נשמה, איז אפילו ווען משיח וועט קומען ממש נאך געוויסע שלבים שפעטער אפילו, זעט מען קלאר אין חזל אז ער וועט נאך נישט האבן קיין תיקון, און אז דער אייבישטער אליין וועט אים ארויסווארפן פון גן עדן, אבער עם כל זה זאגט דער אר"י הקדוש ווי דער אר"י הקדוש איז שטארק מאריך אין די ענין פון כי לידך ממנו נידח, אז וויבאלד ער דאך אז באיזשהו שלב וועט ער האבן א תיקון, איז מיט דעם בין איך אלץ מסביר, איז דאס די פשט ולא יהיה שריד לבית עשיו, וועגן דעם ווייל אז נישט קען ער נישט האבן קיין תיקון, נאר די גרים זענען זיך נישט מתייחס נאך אים, אבער די אלע אנדערע וועט נישט טאר נישט בלייבן קיין שום אייניקל פון אים, אבער דאס שטייט שוין אין תנך, און לייג איך צו צו דעם, אבער פאר א טיפ בעטן אונז כלה שעיר וחותנו, וואס דאס איז ישמעאל איז די זעלבע זאך וואס זיי האבן שוין לאנג תשובה געטון, בחיים חיותם, אבער זיי קענען נישט האבן די תיקון בשלימות, כל זמן ס'דא איין אראבער אויף די וועלט ימח שמם קענען זיי נישט האבן די תיקון, זאג איך אלץ ביז מ'דארף נישט אנקומען צו די אבות הקדושים, בזכות פון ישמעאל והגר אליין זאלן אויספייגערן אלע אראבערס, דאס איז די ווערטער וואס איך רעד שוין אסאך יארן, האט ער מיר נאכגעזאגט ממש בערך די זעלבע ווערטער ממש פון צאנזער רבי, און ער לייגט נאך צו. אז אז ישמעאל והגר אליין בעטן זיך פארן כסא הכבוד זאלן אויספייגערן אלע שקצים זייערע, ווייל זיי קענען באמת נישט האבן די תיקון בשלימות אנדערש. דער אייבערשטער זאל העלפן אז ס'זאל מקוים ווערן די אלע זאכן טאקע. נאך א קלייניקייט וואס איז שוין לאנג נישט אויסגעקומען צו רעדן פון דעם. שטייט דארט אין נביא, אליהו הנביא זאגט ועתה, אקעי, דאס איז שוין א גאנצע אריכות, דאס איז נישט אויף יעצט. מיר זענען נאך אונטערשטעליג אין מצוות המלך פון נעכטן נאך, לערנען די נעכטיגע מיט די היינטיגע. לא תקום פון נעכטן לא תטור פון היינט. יא אזוי מיין איך, קוקן מיר נאכאמאל. יא. לסיכום, האט דער שינאווער רב געזאגט מיר לערנען, מיר לערנען, מיר זענען טאקע דא אין שינאווע, אז מען טאר טאקע נישט נקמה נעמען, אבער ס'איז נישט קיין מצוה צו זיך לאזן טרעטן פון יענעם. בעצם איז דאס א רא"ש, אז טאמער מיינט ער וועגן די עבר, דאס איז א איסור. אבער טאמער מיינט ער צו אים מכניע זיין ווייל ער זעט ער טוט עס כסדר, און טאמער וועט ער אים נישט שטעלן אויפן פלאץ וועט ער עס מאכן מארגן נאכאמאל, דאס דאס האט נישט צו לסיכום. און ווי דער שינאווער רב זאגט אז ס'איז נישט קיין מצוה אויך נישט. ס'נישט קיין ענין אפילו צו מעביר זיין צו מעביר זיין על מידותיו, ווייל ווייל ס'איז פאר יענעם אויך נישט קיין טובה. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא לקחת נקמה מישראל חבר אשר לא יצרהו אלא ימחול לשם ולא תקום, מ'דארף מוחל זיין. דער אמת איז עכט מוחל זיין איז מען נישט מחויב פאר ער בעט תשובה. אבער על כל פנים לא תקום איז בכל מקרה. משורש המצוה ווייל א מענטש דארף זיך מתבונן זיין אז וואס ס'פאסירט אים חס ושלום אלעס איז דער אייבישטער. יענער איז סך הכל א שליח. נאר אמת אז מגלגלין זכות על ידי זכאי וחוב על ידי חייב, אבער דו ביסט נישט קיין אפוטרופוס פאר יענעם, דאס איז נישט נוגע צו דיר, דו האסט עס סייווי געדארפט אריבערגיין. דער אמת איז, מען זעט דוד המלך אויכעט, וואס ער איז דאך באמת מקבל יסורים מאהבה, עדיין אויף געוויסע מענטשן איז ער ברוגז אויף זיי, וואס האט נישט צו טון, ער ווייסט דאך אז ער דארף עס סייווי באקומען, אבער ער ברוגז אויף יענעם ווייל יענער איז נישט בסדר. אבער על כל פנים, ועל כן זאגט ער אלעמאל זאל ער טראכטן אז ס'איז זיינע עבירות, און ער זאל זיך נישט גיין נוקם זיין, און בפרט ווען מ'זעט ביי דוד המלך ביי שמעי בן גרא וואס איז טאקע געווען א גרויסער מענטש, וואס כל זמן ששמעי בן גרא קיים האט שלמה המלך ממש קיין השגה שלמה המלך פון די גרעסטע מענטשן פון די וועלט, אבער יחסית לפום דרגא דיליה וואס הייסט וואס הייסט א געוויסע פגם איז איז ס'הייסט כאילו ער האט געזינדיגט, און כל זמן שמעי בן גרא קיים האט ער דאך נישט געזינדיגט. איז ממילא דוד המלך האט אים דן געווען לכף זכות אלוקים אמר לו קלל. די לשון הפסוק איז הניחו לו ויקלל כי ה' אמר לו קלל. פשט אז איז מילא איז ער נישט געווען ברוגז און האט אים נישט געוואלט הרג'נען אפילו אנדערע אפילו אלע אנדערע איז געווען דארט וואס דוד המלך האט אויך פארשטאנען אז ס'איז מורד במלכות חייב מיתה און אזעלכע וואס האט געטון במעשה און אזעלכע וואס האט געשאלטן אבער אזא גרויסער מענטש אזא גדול בתורה דער רבי פון שלמה המלך וואס מען דארף אים אוודאי דן זיין לכף זכות פון אונטער די ערד האט האבן שוין גערעדט אסאך מאל האט געטראפן דוד המלך א וועג פון אונטער די ערד ווי צו דן זיין לכף זכות אז ס'קען זיין ער האט נישט געהאט קיין בחירה. אלוקים אן וקל, עס האט נישט מיט אים, ווייל גרויסע מענטשן זינדיגן נישט, אלא מאי די זאכן וואס אונז פארשטייען נישט, און האט אים נישט געוואלט שעלטן. נאר האבן מיר שוין גערעדט פון דעם פארוואס האט ער יא מצווה געווען פאר שלמה המלך אז נאך 120 זאל ער יא מטפל זיין אין אים, ווייל די פשט איז ער האט אים געגעבן די אפציע, ער האט אים געגעבן די טשאנס ער זאל קענען איבערבעטן כאטש, ווייל אפילו טאמער האט ער עס געדארפט טון, אבער איבערבעטן דארף ער אויכעט. האט ער געווארט ביז די לעצטע רגע, אבער ביז די לעצטע רגע האט ער נישט איבערגעבעטן, דא איז שוין דא דער דין פון מורד במלכות חייב מיתה. ער האט דאך נאך זאכן וואס ער האט געדארפט ארויסקומען, ער דארף ארויסקומען, ער דארף ארויסקומען מרדכי הצדיק פון דעם, די גאנצע זאך ועשית כחכמתך. זאגן אביסל די הלכות פון דעם. רש"י ברענגט שוין פון חז"ל די אלע ענינים. דער מנחת חינוך ברענגט א מחלוקת צו דער ענין פון לא תקום איז דווקא ביי געלט זאכן, ס'איז זיכער אז נישט געלט זאכן טאר מען נאך נישט, אבער צו די שאלה צו מען איז עובר הלכה'דיג די לאו פון לא תקום, צו ביי צערא דגופיה איז ער נישט עובר, ווייל אזוי און אזוי שרייבט אויך דער סמ"ג און אזוי איז נראה דעת היראים. אבער פונעם חינוך אליין ברענגט דער אונגוואר רב איז משמע דעובר בכל אופן. און לדעת קצת מפרשים עובר בב' לאווין. דארט ווי ער איז עובר זיי טענה'ן אז דארט ווי ער איז עובר אויפן לאו פון לא תקום איז לא תטור אויכעט. ווייל אוודאי איז דא דער דוגמא פון חז"ל פון לא תטור, אבער עס איז דא דער טייטש פון לא תטור. וואס הייסט לא תטור? אפילו ער טוט נישט קיין זאך במעשה, אבער ער האלט די שנאה בלב. און דאס ווייזט זיך ארויס מיט דעם וואס. מיט דעם איז די גאנצע זאך. מילא טענה'ן זיי אז דארט ווי ס'איז דארט ווי ס'איז נישטא קיין, עס קען זיין לא תטור אן קיין לא תקום, אבער דארט ווי ס'איז דא לא תקום איז דא אטאמאטיש לא תטור אויכעט. והעובר ונוקם בישראל עבר על לאו זה ואין לוקין עליו לפי שאין במעשה. וואס הייסט אין במעשה? רעדט מען אויף א אופן אין במעשה. אז ער גייט און ער טוט א מעשה איז דאך דא א מעשה. נאר ס'גייט למשל אזוי ווי די דוגמא פון רש"י מיט די חז"ל. אז ער האט געוואלט עפעס לייען פון אים, ער האט אים נישט געוואלט לייען. שפעטער ווען יענער דארף אנקומען צו אים, ער קומט לייען פון אים, זאגט ער אים, אזוי ווי דו האסט מיר נישט געליגן, ליי איך דיר אויך נישט. איז עס דאך עדיין א לאו שאין בו מעשה ואין לוקין עליו. אבער זאגט ער אף על פי שאין לוקין עליו, איז עס נישט קיין מידה פון זרע ישראל הרחמנים, און מען זעט והגבעונים שלא רצו למחול, אמרו עליהם אשר לא מבני ישראל המה. המעביר על מידותיו, זאגט ער וצריך לעבור על מידותיו. ס'איז שווער צו זאגן אז מען דארף טאקע מעיקר הדין מעביר על מידותיו, אבער על כל פנים טאמער טאמער זיך מ'איז טאמער איז ער נוטר שנאה בלב, צו בפרט אז וועגן דעם וויל ער אים נישט העלפן אדער וואס, איז שוין א ענין פון לא תקום. און כל המעביר על מידותיו מעבירים שעיו. פשט איז אזוי, באמת אין אנדערע ווערטער, אפילו כביכול כביכול שטייט ביים אייבערשטן אז כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן הוא ותרן עמו, איז מהיכי תיתי דארף דער מענטש יא מוותר זיין? איז אין הכי נמי, א מענטש וואס וויל גיין אדוק במידותיו דארף נישט מוותר זיין, ער דארף ער דארף מוחל זיין ווען ער בעט איבער ווען ער טוט תשובה, אבער סתם אזוי מוותר זיין דארף מען נישט. אבער עס איז דא די ענין פון אדוק במידותיו, אבער עם כל זה, אז א מענטש איז יא מוותר, א מענטש איז יא מוותר, איז מעביר על מידותיו מעביר ממנו כל פשעיו. נארמאל אוודאי איז נישט די דער דרך פון חינוך פון קינדער פון תלמידים פון א ווייב צו מוותר זיין, ווייל דאס מאכט פאר יענעם אז דאס ער זאל קענען טרעטן אויף אים. און ברענגט פון יוסף הצדיק אויך אז ער איז געקומען איבערבעטן האט ער אוודאי מוחל געווען און האט זיי געוויזן אז ער האט גארנישט קעגן זיי וינחם אותם וידבר אל לבם וכלכל אותם עד יום מותו ונוהג דער לאו פון לא תקום בכל מקום ובכל זמן בזכרים ונקבות אזוי ווי יעדער לאו וואס איז בזכרים ונקבות און ס'איז נישט קיין מצוות התלויות בארץ דאס איז דא אין די גאנצע וועלט. יעצט גייט ער טאקע אריבער מצוה רמ"ב די היינטיגע מצוה צו לא תטור. דא מוז מען אנקומען צו געוויסע זאכן וואס איך וויל אנקומען. אז מ'טאר עס נישט געדענקען אפילו. נאר אוודאי איז ער נישט עובר אויף דברים התלויים בלב קען מען נישט זאגן אז ער איז עובר, אבער ברגע ער זאגט בדיבור פאר יענעם אז זעסט דו האסט מיר נישט געליגן אבער איך בין נישט אזוי ווי דיר און איך ליי דיר יא, מיט דעם דיבור איז ער שוין עובר אויפן לאו פון לא תטור. ווייל דא משורש המצוה ברענגט ער דא די ענין פון מעביר על מידותיו, וואס רבי עקיבא נענה בתפילתו, ער האט געזאגט אבינו מלכינו ווייל ער איז מעביר על מידותיו, ובמידה שאדם מודד מודדין לו, און נישט פשט אז די אנדערע תנאים ואמוראים חס ושלום זענען נישט, אבער זיי האבן אויך נישט עובר געווען אויפן לאו פון לא תקום ולא תטור. אבער די מעביר על מידותיו איז טאקע א זאך אזוי ווי מיר שמועסן מעיקר הדין איז מען נישט מחיוב, אבער דאס איז דא נשמות פון חסד בסוד נביאים טובים און בניו של אהרן ותלמידיו של אהרן וואס זיי טוהן לפנים משורת הדין, ווייל ס'איז דא נשמות פון גבורה און זיי מיינען טאקע לשם שמים, און ס'איז דא נשמות פון חסד. על כל פנים זאגט ער דא אז א מענטש וואס איז נוקם ונוטר, ווי רש"י ברענגט ערגעץ אנדערש אז עבירה גוררת עבירה, קען זיך ענדיגן מיט רציחה. כל זמן מ'איז עובר אויף לא תשנא קען מען נישט וויסן ווי ס'ענדיגט זיך. זאגט ער אונטן. האט שוין אויפגעברענגט די אלע די אלע זאכן וואס אלע קענען. די חז"ל דרש'נען לבני עמך אי אתה נוקם ונוטר, אבל זאגט ער אתה נוקם ונוטר לאחרים, כלומר לעכו"ם פאר א גוי מעג מען יא זיין נוקם ונוטר. און אבער א איד זאגט ער אפילו וואס אינו נוהג כשורה אסור לנקום ולנטור. הייבט זיך אן די שאלה אזוי מיר רעדן אלעמאל וואס הייסט א ישראל שאינו נוהג כשורה? וואס טוט זיך מיט א שמאלני, א מענטש וואס מאכט פון די שטותים א אידעלאגיע, א מענטש וואס גלייבט נישט אין שלושת עיקרים, וואס דארט איז דא א גדר פון הלא משנאיך השם אשנא. אויך ס'הייבט זיך אן היינטיגע צייטן תינוקות של נשבי נישט אזוי פשוט, אבער דארט איז שוין נישט אזוי פשוט, דארט איז זיכער אז מ'דארף זיך מתרחק זיין פון זיי כמטחווי קשת, דארט איז שוין א גאנצע שאלה, אבער ס'קען זיין זאגט ער אפילו ביי זיי איז אויכעט אסור לנקום ולנטור. ברענגט ער דא די גמרא יומא שטייט אמר רבי יוחנן כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר כנחש, שאינו נוקם זאגט ער ונוטר איבה כנחש אינו תלמיד חכם. אויף דעם זענען זיך מסתמך אסאך תלמידי חכמים וואס זיי נעמען זיך אן פאר זייער כבוד, און ס'איז ווייל ס'איז א בפירוש'ע גמרא אז כל תלמיד חכם דאס שטייט אין גמרא אינו תלמיד חכם. און די גמרא אליין פרעגט ס'שטייט דאך לא תקום ולא תטור, די תלמידי חכמים האבן עפעס א אנדערע תורה? ענטפערט די גמרא ההוא בממון הוא דכתיב דארט רעדט מען פון געלט זאכן. איז אויף דעם וואס מיר האבן פריער דערמאנט, וואס ס'איז דא ראשונים ואחרונים וואס זיי האלטן אז דער גאנצער לא תקום ולא תטור איז נאר ביי געלט זאכן, זיי ברענגען עס פון די גמרא. אבער דא איז דא א מחלוקת הפוסקים. פשט איז דא אזעלכע וואס לערנען עס אפ כפשוטו, אז לא תקום ולא תטור איז נאר אין געלט זאכן. און ביי אנדערע זאכן אוודאי איז פשוט אז מ'טאר נישט נוקם ונוטר זיין אבער ס'איז נישטא די לאו. נאר ס'איז א סברא דאורייתא אדער וואס, און ממילא ווען ס'איז א ענין פון סברא איז ביי תלמידי חכמים איז דא אנדערש. אבער דארט וואו ס'שטייט ארויס קלאר די לא תקום ולא תטור צו געלט זאכן, איז אוודאי דא דא די זעלבע תורה ביי תלמידי חכמים צו ביי אנדערע. נאר דארט איז ס'האט נישט מיט דעם לאו, ס'איז א זאך וואס מ'פארשטייט פון זיך אליין, און ביי תלמיד חכם איז דאס אנדערש, דארט איז די סברא אנדערש. דאס איז דאס איז די שיטת הראשונים והאחרונים זיי לערנען אז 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 בעצם וואס זיי לערנען ארויס פון די גמרא אז בעצם דער גאנצער לאו פון לא תקום ולא תטור איז נאר ביי געלט זאכן. איז דארף מען טאקע פארשטיין די אנדערע וואס זיי האלטן. די אנדערע וואס האלטן זיי? אויב זיי האלטן פאר דבר הפשוט אז לא תקום ולא תטור נישט דווקא ביי געלט זאכן, איז איז פארוואס איז פארוואס ביי תלמידי חכמים זאגט מען אז ביי אנדערע ביי אנדערע זאכן איז נישטא קיין לא תקום ולא תטור? לא תקום ולא תטור רעדט מען דאך נישט נאר פון געלט זאכן, לשיטתם. דארף מען טאקע פארשטיין. על כל פנים, דער רמב"ם שרייבט אזוי, אז דארט רעדט מען אז דאס וואס ס'שטייט כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר איבה כנחש, מיינט מען נישט מיינט מען נישט א תלמיד חכם אז דארט וואו ס'איז נישט קיין געלט זאכן איז שוין אלעס מותר, נאר מען רעדט ספעציעל פון א תלמיד חכם שביזוי בפרהסיא שאסור לו למחול על כבוד כבוד התורה, און ואם מחל נענש ווייל ס'איז בזיון התורה, ער טאר נישט זיין קיין עניו. ווי פלעגט דער רבי נאכזאגן פון כתב סופר לעיני כל ישראל חזק ואמץ, כד חזא משה למתניתא דיהושע, זאגט ער עניו קענסטו זיין פאר זיך, אבער ולעיני כל ישראל דארפסט וזרוק מרה בתלמידים חזק ואמץ. בפרט א דיין, א ראש בית דין, ואם מחל, אבל אם לא, אבער זאגט ער אם לא ביזוי בפרהסיא לא, די גאנצע זאך רעדט נאר מ'האט אים מבזה געווען בפרהסיא, אבער טאמער מ'האט אים נישט מבזה געווען בפרהסיא זאגט דער רמב"ם, וואס דארט איז נישטא קיין עלבון כבוד התורה, איז דער תלמיד חכם פונקט ווי א צווייטער אז ער האט נישט קיין שום רעכט, ער האט נישט קיין שום רעכט. און און דאס איז טאקע די די דאס איז טאקע אפילו די וואס האלטן אז לא תקום ולא תטור איז בעצם. מן התורה איז דאס לאו דווקא אזוי ווי די אנדערע וואס האלטן ס'איז לאו דווקא געלט זאכן, איז עדיין איז מען מתיר א תלמיד חכם וועגן עלבון כבוד התורה, איז מען אים מתיר זיין צו עובר זיין אויף א לאו, וואס אפילו די לאו איז די זעלבע לאו פאר תלמיד חכמים ווי פאר אנדערע, און ווי די וואס האלטן פאר א פשטות אז די לאו איז לאו דווקא ביי געלט זאכן, אבער במקרה הזה פון עלבון כבוד התורה געבט מען א רשות פארן תלמיד חכם צו עובר זיין אויפן לאו. דער הולך תמים איז מחלק צווישן מילי דשמיא און מילי דעלמא, אז ביי מילי דשמיא צריך להיות נוקם ונוטר נוקם ונוטר כנחש, ולא במילי דעלמא. אבער די סמ"ג גייט טאקע מיט די וועג ווי עס קוקט אויס בפשטות, אז דער גאנצער לאו פון לא תקום ולא תטור איז נאר ביי געלט זאכן, און ביי אנדערע זאכן איז דאס א מידת חסידות, און דער מידת חסידות ביים תלמיד חכם וואס ס'רעדט זיך פון כבוד התורה צו אפשר אפילו נישט, וויבאלד ס'איז א מידת חסידות איז דער תלמיד חכם האט א אנדערע הלכה. איז איז דער סמ"ג זאגט אויכעט אז פון תלמיד חכם ווארט מען אויך ווארט מען אויך פון די מידת חסידות, נאר מען רעדט דווקא שביזוי ברבים. דעמאלטס אסור למחול עד שיפייסוהו גם כן ברבים, ועיין בסמ"ג ביורה דעה. איז דער מהר"ם מרגליות זאגט א אינטערעסאנטע זאך, ס'מיינט נישט אז דער תלמיד חכם דארף נוקם ונוטר זיין. א תלמיד חכם וואס זיין קפידה שאדט נישט איז ער נישט קיין תלמיד חכם. א תלמיד חכם אז מ'טשעפעט אים דארף שאדן די קפידה, אז מ'טשעפעט אים נישט איז א סימן אז ער איז נישט קיין תלמיד חכם. ווייל וואלט, זאגט ער, וואלט ער ווען געלערנט תורה לשמה וואלט זיך זיכער די תורה אנגענומען פון אים. אויך ברענגט ער עפעס פון אנדערע וואס זאגן אז א נחש פילט נישט קיין שום טעם בנשיכה. ער האט, ער פילט נישט קיין שום טעם אין עסן. און ווען מעג זיך א תלמיד חכם טשעפען טאמער ער מיינט טאקע נישט זיך ער מיינט טאקע דעם אייבערשטן. אבער טאמער מיינט ער זיך איז השם ישמרינו. ונוהג לאו זה בכל מקום ובכל זמן בזכרים ובנקבות ואין לוקין עליו. איז דא דא דער ענין וואס דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט נאכזאגן פונעם בוטשאטשער רב די באוויסטע מעשה אז אמאל האט ער איינער האט באלייגט א דין תורה און האט און האט פארשפארט דעם בוטשאטשער רב אין בית הכסא אויף אפאר שעה. און דאס איז די גרעסטע צער פון א תלמיד חכם וואס ער קען נישט מהרהר זיין בדברי תורה, און און ווי מען זאגט למען ישמעו ויראו האט ער צוזאמגענומען די גאנצע עולם אין בית מדרש, און מיט שווארצע לעכט מיט שופרות און אריינלייגן אין חרם למען ישמעו ויראו, און די גאנצע עולם איז שוין געווען אין בית מדרש, אינמיטן האט ער זיך געכאפט אז אפשר מיינט ער נישט 100% דעם אייבערשטן, האט ער געזאגט אברהם דוד אברהם דוד דו מיינסט טאקע די תורה צו דו מיינסט זיך? און האט אראפגעלייגט די שופרות מיט די לעכט און אלעמען אהיימגעשיקט. דער תלמיד חכם איז זיך אלעמאל חושד אפשר מיינט ער טאקע נישט דעם אייבערשטן. ממש א מינוט. For pause, press 5 and then star. To return to broadcast, press 5. אקעי. מיר גייען דא ווייטער. דאס איז טאקע די פשט ביי דוד המלך וואס מען האט געשמועסט, אז ער האט מורא געהאט צו וועלכע מיינט טאקע מורד במלכות, אפשר מיינט ער זיך, דערפאר האט ער נישט געוואלט נהנה זיין פון אים, נהנה זיין פון דעם בחיים חיותו. אקעי, מיר זאגן אביסל ווייטער אינעווענדיג אין חומש בראשית, איז מיר זייער אונטערשטעליג. ויקרא ה' אלוקים אל האדם ויאמר לו אייכה. דאך ויקרא איז בלשון חיבה, אז ער רופט אים ביים נאמען, דאס איז לשון חיבה. אדם. דער אייבערשטער קומט אים מחזק זיין, מעורר זיין בתשובה, בדרכי נועם. וואו ביסטו אויף די וועלט? צו וואס א מצב ביסטו אנגעקומען? ויאמר. את קולך שמעתי בגן, אייכה זאגט רש"י יודע היכן הוא, די אייבערשטער ווייסט ווי ער איז, להכנס עמו בדברים שאין נבהל איש מאנשי בית מכם כן ולא יבא אחיכם בלעם און שמעי לימך להכנס עמו בדברים כאלה בשבילכם בשבילכם מרודך בלעד. אמאל פרעגט מען א מענטש א שאלה נישט ווייל מען וויל עס וויסן, נאר וויל מען וויל איינגיין א שיחה מיט אים. ויאמר את קולך שמעתי בגן ואירא כי עירום אנכי ואחבא. איך האב געהערט דיין קול, כביכול ער האט געהערט דעם בת קול. דא איז שוין געווען א נבואה ממש, אבער פארדעם האט ער געהערט עפעס א בת קול. פון דעם בת קול פון שובו בנים שובבים, איז אפילו מען הערט נישט דעם בת קול ממש פון דעם קומט דער הרהור תשובה, וואס האט זיך באהאלטן פון אייבערשטן, ווי באהאלט מען זיך? אין די עץ הגן, אין די תורה ומצוות. פני השם אלוקים, אלוקים בחינת יראה, און הוויה בחינת אהבה, ער, אדם ואשתו, זיי האבן געהערט די קול השם אלוקים, זיי האבן דערהערט דעם קול השם אלוקים, מתהלך בגן לרוח היום, האבן זיך גענומען באהאלטן פון בושה וואס זיי האבן געטון, און טאקע וועגן דעם האבן זיי זוכה געווען צו די קריאה לשון חיבה דער אייבערשטער אייכה וואו ביסטו? ויאמר האט ער געזאגט את קולך שמעתי בגן, כ'האב געהערט דעם בת קול ואירא, כ'האב באקומען א געוואלדיגע יראת שמים, כי עירום אנכי, כ'בין געבליבן בעירום בחוסר כל פון די איינציגע מצוה וואס כ'האב געהאט, ואחבא איך זוך א לאך וואו צו זיך באגראבן פון בושה. און וואו באהאלט מען זיך טאקע אין די תורה ומצוות. ויאמר איז אים דער אייבערשטער ממשיך צו מחזיר זיין בתשובה אינגאנצן, מי הגיד לך כי עירום אתה, ווער האט דיר געזאגט אז דו ביסט נאקעט, המן העץ אשר צויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת. מאין לך לדעת מה בושת יש בו עד עירום ומן העץ ויטמאו. איז בדרך הדרש מוז דאך נישט זיין קיין שרץ וואס ס'שטייט פארדעם און נאכדעם, דער דרש איז אויך אמת און דאס איז די עיקר אמת בענין הזה, אבער אין דעם פסוק קען מען עס נישט אריינלייגן אין דעם דרש, דער פסוק מוז האבן אין פשוט'ן פשט, וואנעט ווייסטו אז ס'איז א פראבלעם צו גיין נאקעט, דאס מוז זיין אז דו האסט געגעסן פון עץ הדעת. אבער די פשט איז דער יסוד הענין וואס דער אייבערשטער זאגט אים, אז וואלסטו נישט געגעסן פון עץ הדעת וואלט נישט געווען א פראבלעם אז דו ביסט נאקעט. דאס וואס דו פילסט זיך אינמיטן נאקעט און דו האסט א געוואלדיגע יראת שמים צו זיין נאקעט, איז דאך די פשט אז דו האסט געגעסן פון עץ הדעת, ווען נישט וואלט עס נישט געווען קיין שום פראבלעם, פארקערט ס'איז בריתו של אברהם אבינו, נישט קיין שום פראבלעם. דווקא נאכדעם אז מען זינדיגט ווערט א פראבלעם די אלע זאכן ווערט עס א פראבלעם. ויאמר האדם, ווען דו עסט נישט פון חטא פון ווען דו עסט נישט פון חטא פון עץ הדעת, וואלט נישט געווען קיין פראבלעם אז דו ביסט נאקעט, פארקערט דאס איז די העכסטע זאך און די הייליגסטע זאך און דאס איז נאר נאכן חטא ווערט עס א פראבלעם. פארוואס האסטו געגעסן? ויאמר האדם האט דער מענטש געזאגט, שטייט נישט אדם, האדם, דאס איז דער מענטש, אדם מיינט דער פרייוועט נאמען פון אדם הראשון, אדם איז דער מענטש באופן כללי וואס אלע מענטשן, אלע נשמות זענען געלעגן אין אים, און אלע זענען געווארן נפגם, אחוץ פון איינציגע נשמות וואס זענען אנטלאפן. האט דער מענטש געענטפערט, דער מענטש דארף זיך דאך פארענטפערן אויך ווי שטייט אין אלימלך, אז מען דארף זיך, אז מען דארף זיך אביסל מצדיק זיין אויך וועגן דעם קטרוג, האט דער מענטש געענטפערט איך בין נישט שולדיג, האשה אשר נתת עמדי, כביכול זאגט מען פארן אייבערשטן, דו ביסט שולדיג. דאס איז דער סוד פון וידעו, אקעי, האשה אשר נתת עמדי, דו האסט מיר דאך געגעבן די פרוי, די פרוי איז דאך טאקע א עזר אבער זי קען דאך זיין כנגדו אויכעט. היא נתנה לי מן העץ ואוכל בפרט לפי דברי בעל הטורים, אה. לפי דברי בעל הטורים אז זי האט אז זי האט געגעבן אז זי האט אים געגעבן מיטן שטעקן איז היא נתנה לי מן היא נתנה לי מן העץ ואוכל און שטייט דא און זאגט רש"י אשר נתת עמדי כאן כפר בטובה די פשט איז די עצם די עצם תירוץ פון האשה אשר נתת עמדי איז נישט אזא פראבלעם. ווייל דאס איז א תירוץ, ער מעג ענטפערן א תירוץ, נישט קיין שום פראבלעם, היא נתנה לי מן העץ ואוכל. שטייט, שטייט אכלתי ואוכל עוד, פשט איז ער זאגט פארן אייבערשטן, נישט חס ושלום ער חוצפה'ט זיך צום אייבערשטן, א מענטש איז זוכה צו נבואה און ער חוצפה'ט זיך, נאר ער זאגט אכלתי, דווקא נאכדעם וואס איך האב געגעסן מאכלות אסורות, און ואוכל עוד וויל איך עסן ווייטער, ווייל ס'איז שוין געווארן ביי מיר א אידאלאגיע, איך פארשטיי גארנישט פארוואס מען טאר נישט, איך זע ווי איך האב משיג געווען על כל פנים די נגלות התורה דורך דעם, און איך ווייס נישט וואס איז די פראבלעם. און פארקערט ער זאגט פארן אייבערשטן העלף מיר איך זאל כאטש פארשטיין אז ס'איז א פראבלעם, איז היא נתנה לי מן העץ ואוכל, און איך וויל, איז בעצם ווען ער ענטפערט ווי מ'זעט דא האשה אשר נתת עמדי דאס איז גארנישט קיין פראבלעם, ווען ער ענטפערט האשה, אבער די די איבעריגע ווערטער פון אשר נתת עמדי דאס איז דאס איז א ענין פון כפיית טובה, און און דאס איז די ענין פון המן. דער המן, דאס איז די גרעסטע קליפה קומט פון עץ הדעת, דאס איז דער גרעסטער צדיק פון די וועלט, אבער אין זיין דרגה זיין פגם איז פוגם עד סוף כל הדורות, די גרעסטע קליפות עד היום קליפת המן קומט ארויס פון דער פגם פון אדם הראשון, אלעס הייבט זיך אן מיט די ענין פון כפוי טובה. ווייל ווען א מענטש, דערפאר דארף מען שטארק אכט געבן, מ'זעט אין חז"ל א מענטש איז כופה בטובתו של חברו, כאילו כופה בטובתו של הקדוש ברוך הוא, אדער אפשר דער לשון סופה וכופה. ווייל א מענטש האט אין זיך מענטשליכקייט, א מענטש האט נישט קיין מענטשליכקייט, איז אפילו ער וועט גלייבן אין אייבערשטן, אבער טאמער טאמער איז ער טאמער האט ער נישט הכרת הטוב איז גארנישט. און דא דארף מען שטארק אכט געבן די ענין פון כבד את אביך ואת אמך, און יעדער מענטש האט אים א טובה געטון, און ארץ ישראל אויכעט פאר די חיילים, ס'איז נישט משנה אז מ'האט געדארפט מאכן א מדינה צו נישט. נאכדעם אז ס'איז דא, טאר מען נישט אויפגעבן. און נאכדעם אז ס'איז דא, דארף זיין, דארף זיין א צבא. און דאס אז אונז דארפן זיך ארויסדרייען, דאס איז נאך א זאך. אבער דער וואס טוט עס במסירות נפש, מ'רעדט דאך פון די מענטשן פרייוועט, דארף מען האבן הכרת הטוב. און טאמער איז מען כפוי טובה האט מען נישט קיין שייכות מיט אידישקייט, מיט מענטשליכקייט, און דאס איז די ערגסטע פון אלעס, און דאס איז די שורש כל החטאים. און דאס הייסט דרך ארץ קדמה לתורה. דערפאר האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל בראשית וועגן ביכורים, ביכורים איז שקול כנגד כל התורה כולה, ווייל ביכורים ברענגט ארויס די ענין פון הכרת הטוב. אלע זאכן אין תרומות און מעשרות איז די מטרה צו שטיצן תלמידי חכמים און ערליכע אידן די כהנים די לוויים, אבער דא גייט מען ממש א קלייניגקייט, ס'איז נאר ארויסברענגען הכרת הטוב ווי מ'זעט אין רש"י. איז די תירוץ נישט קיין פראבלעם. אבער די פראבלעם איז די ווערטער אשר נתתי עמדי. איז מארגן וועלן מיר זעהן ווייטער אין די ענין פון וואס שטייט ווייטער ביי נישט מארגן די אנדערע וואך ויאמר ה' אלקים לאישה די גאנצע זאך, מארגן וועלן מיר רעדן אזוי ווי פרייטאג אזוי ווי נארמאל אם ירצה השם פרשת השבוע פרשת ויצא, זאל דער אייבערשטער העלפן זיין דבוק אין תורה און מצוות המלך און קענען וויסן אין יעדע זאך וואס דער אייבערשטער וויל און זוכה זיין צו אלע ישועות.